Huesnan 13, E nansementu di Samson Awor e yunan di Israel a bolbe hasi maldat den bista di señor, asina ku señor a entregá nan den man di e filisteonan pa kuarenta aña. I tabatin un hòmber di Zora, di e famia di e danitanan, ku tabata yama Manoa, i su esposa tabata steril i no a haña yu. Anto e angel di señor a paresé na e muhé i a bis'é, Mira akí, bo ta steril i no a haña yu, ma lo bo konsibí i duna lus na un yu hòmber. P'esei anto, Tene kidau pa bo no bebe biña ni bibida sterki, ni kome nada impuru, pasobra mira, lo bo konsibí i duna lus na un yu hòmber, i nabaha lo no pasa riba su kabes, pasobra e mucha lo ta un nazareo pa Dios for di den barika di su mama, i e lo kuminsá libra Israel for di man di e filisteonan. E ora ei e muhé a bin i a konta su esposo, bisando, Un hòmber di Dios a bin serka mi, i su aparensia tabata manera aparensia di e angel di Dios, mashá temibel, I mi no a puntr'é di unda el a bin, ni e no a bisa mi su nòmber, ma el a bisa mi, Mira, lo bo konsibí i duna lus na un yu hòmber, i p'esei lo bo no bebe biña ni bibida stèrki, ni kome nada impuru, pasobra e mucha lo ta un nazareo pa Dios for di den barika di su mama te na e dia di su morto. Anto Manoa a supliká señor i a bisa, O Dios, pa fabor, laga e hòmber di Dios, ku bo a manda, bin serka nos atrobe, pa e siña nos kiko nos mester hasi pa e mucha ku mester nanse. I Dios a skucha bos di Manoa, i e angel di Dios a bolbe bin serka e muhé ora ku e tabata sintá den kunuku, ma su esposo Manoa no tabata huntu kuné. Asina e muhé a kore bai lihé i a bisa su esposo, Mira, e hòmber ku a bin poko dia ei a paresé na mi. E ora ei Manoa a lanta i a sigui su esposa. I ora ku el a yega serka e hòmber, el a bis'é, Ta abo ta e hòmber ku a papia ku e muhé? I el a bisa, Sí, ta ami. I Manoa a bisa, Awor ora bo palabranan wòrdu kumplí, kon e mucha su manera di biba i su vokashon mester ta? Asina e angel di señor a bisa Manoa, Laga e muhé paga atenshon na tur loke mi a bisa. E no mester kome nada ku ta bin di mata di wendrùif, ni bebe biña ni bibida stèrki, ni kome nada impuru. Lag'é hasi tur loke mi a ordená. E ora ei Manoa a bisa e angel di señor, Pa fabor, Permití nos tene bo poko mas pa nos por prepará un yu di kabritu pa bo. I e angel di Señor a bisa Manoa, Maske bo tene mi poko mas, lo mi no kome bo kuminda. Ma si bo prepará un ofrenda kimá, bo mester ofresé esei na Señor. Pasobra Manoa no tabata sa ku e tabata e angel di Señor. I Manoa a bisa e angel di Señor, Kon bo nòmber ta, pa ora bo palabranan wòrdu kumplí nos por duna bo onor? Ma e angel di Señor a bis'é, Pakiko bo ta puntra mi nòmber, siendo ku esaki ta maravioso? Asina Manoa a kohe e yu di kabritu ku e ofrenda di maishi i riba e baranka el a ofresé esaki na señor, i el a hasi maravianan miéntras ku Manoa i su esposa tabata para wak. Pasobra a sosodé ku ora e vlam a subi bai laira for di e altar, e angel di señor a subi bai den e vlam di e altar. Ora Manoa i su esposa a mira esaki, nan a tira nan kurpa abou ku nan kara te na suela. Awor e angel di señor no a paresé mas na Manoa ni su esposa. E ora ei Manoa a bin komprondé ku e tabata e angel di señor. P'esei Manoa a bisa su esposa, Nos lo muri sigur, pasobra nos a mira Dios. Ma su esposa a bis'é, Si señor kier a mata nos, e lo no a aseptá un ofrenda kimá i un ofrenda di maishi for di nos man, ni e lo no a mustra nos tur e kosnan aki, ni e lo no a laga nos tende kosnan asina aworakí. Asina e muhé a duna lus na un yu hòmber i a yam'é Samson. I e mucha a bira grandi i señor a bendishon'é. I e spiritu di señor a kuminsá mové na Mahané-Dan, entre Zora i Estaol.